Khoroksa swk bini tongma twi'-no kha kochomwi tong khe, tongthar a borokno gwnang khlai-o. Chwng o swngcharo tamo tubu kha? Mungsa buya. Chwng o swngcharni tamo tlangwi man? Mungsa buya. Aboni bagwi chini chamung nungmung tei ri-chum tong khe se wng kha. Gwnang wngna nainairok belokjago, hakhe borok siyaui hamya muchungmarok bai khwi-o kwcha-o. Abo twi muchungmarok bai bororok khiklaiwi gaija rwjago. Rangno belai mokol chwngmani abo wng kha bebak hamyani yaphang. Baksa baksa rang manna muchungma bai poito khibiui thang bai kha. Hakhe podrepot khe kha hamya wngjak bai kha, kha thwijak bai kha. Hallelujah. Chwng ang le a thwijaknai bodolo ya, chwng a kwplai a kaham bodolo se. Tini chwng kwthang, o chamung chamani bagwi kwthang ya. Kaitor rwmani o langmani bagwi se kwthang. Bo tini chwngno aswk hamari bai khe bo tini chwngno kwthang khe toni kha. Aboni bagwi chwng thanglai sukhlai thani o chwng chamung kaham khe chaui nukhungo chwng khakchangmung gwnang khe tongwi tongo. Chwng rang ajiui tongo. Abo tamni bagwi hwnkhe bebak bini hamarini bagwi se. Bo hamjagwi tongmani mari se. Omoni bagwi chwng chini nukhungo bebak thanglai sukhlai thani chini langmao chwng Kaitorno se bwskangni step o toni thai. Hallelujah. Haini bagwi chwng sal brum brum bono nukhungni bokhorok le bo siba. Bono no bwskango toniui chini yapri o kwplai khe himwi tonglai tonglai anw. Hallelujah.